Chaque matin, ma vie se renouvelle, mais inexorablement, la mélancolie s'y invite. Elle devient, au fil des jours, une vieille amie qui dépose délicatement sur mon cœur ce léger serment dont je ne peux me défaire. Il porte la trace indélébile de son absence et la nostalgie des promesses effleurées, jamais verbalisées, jamais conscientisées, qui donnèrent naissance à mes illusions. Lorsque je ferme les yeux, son image se déploie en un ballet silencieux, puis lorsque je les rouvre, je n'entends que l'écho du vide de ce que j'avais pensé vivre avec lui. Un murmure douloureux qui me rappelle que ma colère et ma rage s'est consumée pour ne laisser qu'un parfum de regret. L'orgueil qui m'avait autrefois illusionné, je ne tomberai jamais dans l'illusion, s'est tu, laissant place à cette tristesse élégante qui tisse dans mes pensées un réseau de possibles avortés et d'espérances incomplètes. À chaque fois que je le surprends dans ma tête, c'est la caresse d'une plaie, souvenir de ce qui aurait pu éclore si je n'avais pas été aussi naïve, aussi intimement convaincue que notre complicité était vérité basée sur des intentions communes. Cette dualité me hante, car dans l'évidence de son absence réside la beauté cruelle d'un amour à jamais interrompu. Dans l'évidence de la non-réalité de ce que j'ai vécu, je me suis découvert cet espace de création terriblement cruel et riche. Je porte en moi cette mélancolie comme un secret précieux. Elle me rappelle que l'on ne guérit jamais complètement des rêves que l'on a cru un jour partager. Léo avait compris ce qu'il fallait harponner sans s'illusionner sur les fruits récoltés. Alors, je chemine avec ce vide vibrant de nostalgie, et chaque battement de mon cœur semble répéter son nom, le nom de ce que j'aimais de lui, dans un souffle continu, résonnant comme le dernier vers d'un poème inachevé.